Patturu turu bekkunore. Jara ecche iyot mor viewers eccho, toma idu mui otali salam ju ju no gocche guri mui thei no parongor. Te ecche je video bo tumi ibet ikkine degor, te ei video bo mui sadharonoto ikko kobite loi mui pogodang guribatte ecchong. Te kobitebo puronar hodagani idot tulibatte ar ikkine kobitebor bottoman situation-an babi sebatte. Senotte ecche ei kobitebo mui bej guri viral guribatte ecchong. Ama Chakmagun, ama Jummo jat, amar poillem jokke amar dej elo, sokkenottun duri judi babi sele, puronat jokke ami bor porong no jei ba no eji, seni judi babi sele, sei agor hodani babi sele, ami sokke hendekke elong, ekkene hendekke oye. Se uddicche mor ei kobitebo pogodang. Kobitebo aja gorong jara jara tumi mor kobitebo sebar moto ba sunibar moto dap age, tumi murot purinei ekkena hodagani babi babilinei mui ei asagan tomattun ragang. Kobitebo nangan olode Idot Utte. Kobitebo habil, lekke habil, ei kobitebo dijon agi. Poillem arganit kobitebo purono hodar doge doge lekke Sunanu Gena Bokul Chakma, bottoman Bangladesh-ottun. Te sei poredi lattedi serbo goja dinedi mui ei kobitebo modification gocchong. Senotte jara gom lagede oi, tumi doye gurinei ekkena nistur gurinei monanot dinedi ei hodagani babi babilinei ei asagan ragilung. Salen mui kobitebo pogodang guribatte jang. Idot utte puronor hoda, hodok mojjon Jummo jat. Nitto goron gurung gurung, hala hobai patton bhat. Etton bu hodok gor bari jaledon, goron nitto pang pang. Adam paraller sok ubo, nitto bana dang dang. Jokke olo gondogol, adam sara oi pelong. Hodok pudummo muri jeyon, soronatti oi jei pelong. Sogo pani hodok pocche, gume no dore. Ret din hodok adi ja pocche, hala huguror dore. Hiye agi pede bade, hiye sollon ale jala. Hiye agi aji ronge, hiye agon mon hala. Horbo Takumbari, Ponchoram, Arakan, Sibir, Silsuri. Jagani bej muro muri, loge age sigon sora suri. Idu ene hi suk per, jedok purir jamala. Rajniti somei ami ami olong seddera. Pelong ikko madi dola, Chakma Council jaga. 5 bojore paccho CM, hi ajajjo hoda. Jigun ekka sok mu putte, lugei heyon bor bakko. 10 dinot lugei no paron, 11 dinot pocchon ikko. Hinguri pebong suk santi, nijej pelebar ari nei. Tengot tanile madat nei, bobissot sinte haror nei. Patturu turu, mui ecche ettur doge honei mor ei kobitabo. Asha gorong tomar hoyekjonor gom lagi pare ebong hoyekjonor gom lagi no pare. Mui politics ar mui rajniti politics-or bepare mui ibet hodon no jang. Te Puronar jen mui sotto, ikkinettun durinei, puronattun durinei ikkunu porjonto jen sotto mui siyeno hoi jelung. Aja gorong kobitabo juni gom lage. Tumi ekkena mor je page-o, nuo nuo page hullong, Akash Production, te doye gurinei mere tumi kobitabo follow guriba bilinei mui ei ajagan ragong. Patturu turu bekkunore, aro mujunge dinot lak pabi obo.